Baby, uyalibona nje ikusasa lethu. Hayi, aliqhakazile lona. Nam ndivumelana nawe, sithandwa, ndibona ngathi liqhakazile. Ya, ndiyazi ke ngoku uba sizawukhe sifikelele nini. Awukho uzibone nawe phaa emazweni mani, sikhe sibe yi-two nje, sibe sodwa nje. Uyayibona laa nto? Sibe neemoto zethu, abantwana bethu bakhe baphithizele mani apha eyadini mani. Heyi, kuyekwe mani uba nesithukuthezi mani. Wena ufisa abantwana abangaphi? Yho, noba bangayi-five mani bangarayithi. Abaningi kangako? Baninzi? Mhm. Hayi wena baby, kanti ubufuna abantu abangaphi? Abawu-two. Yho! Hayi. Two qha? Eh. Awusitsho. Hayi barayithi xa beyi-two. Uyibona irayithi ne? Ya, nam ndiyibona indlela erayithi uba bayi-two. Abantwana abanintsi angabafuni. Hayi, akusitsho wena ke. Iyandivuyisa naloo nto. Hayi, ndiyakuvuyela. Nomzamo. Mam. UThandeka uphi? Kudala ndimgqibela ukumbona apha ekhaya. Sanibonani ma. Sendikhona. Ungena nje xa sigqiba ukuthetha ngawe. Ndisaphumele ngaphandle ma. Kulungile, mandimshiye. Ma ma. Phumele ngaphandle ngitholele nomfana. Hayi ntombi, utsho uthi une-relationship entsha ngoku? Yes, ntombi. Khawutsho ke, khawubalise. Saxela isikhathi masesivuma kodwa nditholele umfana orayithi omhle. Hayi ntombi, xa uthethe. Yho, I can't wait nje ndimbone. Uzombona nje, uzombona xa sesiphumele ngaphandle, but isikhathi asikavumi manje. Hey, as long you're happy. As long you're happy, mntasi. Hayi mntakwethu. Eyi. Bengikhe ndasondela apha ebuhlanti. Yasibona nesibaya sikatata ngoba yeyi sikhulile. Sihle kakhulu. Ke ndayicinga ke le nto undibuza yona phambilini. Ewe. Hayi ndicinga uthatha mna. Utsho. Hayi ndicinga uthatha mntakwethu. Eyi, noko kusemfiliba kweli cala lam kodwa ndiyathemba. Koko kanye ngenye imini. Hayi. Angikhona nje endisabajongileyo kodwa hayi ixesha xa selifikile kokwenzeka. Hayi mntakwethu, into ebalulekileyo funeka siphungulwe esaa sibaya. Kakhulu. Manintsi amantombi apha phandle adinga utshato. Hayi. Niyaphila kodwa bantu abam. Oh, hayi ke ave ndinithanda. Siyaphila malume, akho kunjani? Ndithanda. Ah, ndiyaphila. Ndlela esikuthanda ngayo malume. Yho. Hayi mzamo. Mntanam. Ubona nje ndikuthanda kakhulu. Hayi bashana bam. Ubona ndlebe andiyazi. Ungandiphathi kakuhle. Thandeka, kutheni ungapheki? Into yazi wena kukuhlusa enyuka apha emabaleni. Ngixelele. Ngixelele. Ifuna wena loo nto, Yeah. Nomzamo. Hayi thola Kusahlelwe kakuhle kuyatyiwa. Uyalungisa Usukelana Nomzamo. noThandeka. Dadewethu uyalungisa. UThandeka xa elapha ekhaya Nomzamo, Dadewethu. funeka aphumle. Dadewethu uyalungisa Nomzamo. Uyayibona Funeka aphumle xa elapha ekhaya, uyafunda uThandeka. Uyayibona le nto yenzayo. Akho kwanto yenzayo wena. Hayi. Ulibele ukugqiba Suthetha ukutya kanje. kwam. Suthetha kanje dadewethu. Hey, hayi sisi, hayi, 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 hayi. Yo, hayi. Umhle, besisahleli apha kumnandi, uyambona nawe uNomzamo, usukelana noThandeka. Uthethe inyani yakha nje. Umsukela kanjani sakhe? Besingahlalanga sonwabile ngoku apha. Yazi malume, Njana, oh, oh, mntanam, Nomzamo. Indlela umama anditrita ngayo andiyithandi and ayimphethanga kakuhle. Umama apha endlini uyasikhetha. Yonke into uthanda uThandeka. Jonga kungoku mna bendifuna ukuya eyunivesithi ngoba ndipase kakuhle kunoThandeka. Kodwa ukhethe Njani? Malume. Uthi upase kakuhle? Ndipase kakuhle. Kaloku unina uthe wena upasanga kakuhle mtshana. Le mtshana uthini apha kum? Ndipase kakuhle malume kodwa umama akakwazanga nondisa eyunivesithi kodwa uThandeka ukwazile umsa. Mtshana? Hayi mani mtshana kaloku izinto zenu zomama uviziti andizazi kakuhle kodwa uyabona mtshana wathi kum awupasanga kakuhle wena. Andiyazi ke ngoku yingxaki le mtshana uyithethayo. He? Hey, mtshana iyandilimaza le nto uyithethayo. Le mtshana unyanisile bo? Ndinyanisile malume. Yena. Molweni. Ewe. Ninjani? Ndiyaphila kodwa njani? Hayi, siphilile. Bendizobuza uba ukhona uThandeka. Thandeka akekho uba bemama bayiklasi. Okay, hayi. Bendizovalelisa ndizophinde ndimbone kodwa apha emaxesheni. Enkosi. Awume, khawuhlale phantsi mani nelanga liyatshisa. Yasincokole nje kancinci. Mandikwenzele into eselwayo. Ke ngoku njengoThandeka seyunivesithi uhlala njani ungajoli le? Akho nto uyibona apha elalini? Hayi, hayi, andiqondi uba ikhona endiyithanda ukugqitha yena. Hayi, nakancinci nje, hayi andiqondi. Senditsho uba kaloku nam ndisingle, singazama something. Kutheni uchitha lo mzi? Uchitha njani? Umzi Phumzile, ndiwuchitha njani umzi? Ndiyazi, Awunakosuka ndiyazi. ngefaduka. Ndiwuchitha Ifaduka. njani umzi? Into yolenza kulo mzamo dadewethu. Ndenzeni kulo mzamo? Ngedadewethu, kutheni ulwa nalo mntwana? Andilwanga. Ndisendazibona ndibilini. Andilwanga nonomzamo. Wenze ntoni? Edadewethu. Bendimlungisa njengomama wakhe. Ubumlungisa? Sisi uyamosha lo mntana. Ngomphi lo mntana? Hey, lo Thandeka wakho. Yesisi, awutsho apho unomzamo upasile esikolweni. Uyayifihla loo nto. Ukokose liqanda la. Oh, isikolo uyasazi. Oh, isikolo ndiyasazi. Ubone phi ubupasile wena? Ndive ngayi, awundixeleli. Dadewethu so angathi ngoomakhwelana aba bethu abagqiba lo mzi. Wena usewandifanela nabo, ewe, into ozenzayo. Hayi, Neempawu endingazali. Ndiva ngawe uba ndigqiba lo mzi. Futhi ke Uyawugqiba. Mna abantwana bam Uyawugqiba. bafanayo. Uyabona ndighodlile ngoku, ndisina zigoduko ziyadedelana ndiyolala ngoku. Wena undixelela ngamaqanda, bendingaboni wenziwa qanda. Mna ndibathanda bobabini mna uThandeka. Ukhona umntu omthandayo, umfihlele, umsithele, umvalele ngaye esikolweni. Ndimsithe phi? Hey. Xa ndiqala ngowokuqala bendisazolandela ngayo uNomzamo. Into nayo- Nini ufuna aguge lapha lo mntwana? Uyaxhina uNomzamo. Dadewethu, unentliziyo kaSathana. Hey. Hayi ukhohlakele, hayi suka ndihambe kwalapha. Hamba unamzi. Andinamzi. Yile nto uyaziyo le. Umane usixelela ngemezi. Awunamzi, uyafana nje nalo Nomzamo wakho. Awu. Ndibona ukukhohlakala. Ukhohlakele. Ndiyondla. Ukhohlakele manje. Tshi. Hey. Oh, uNomzamo uthetha ngam kuPhumzile. Themba uphilile. Kona kona eyona nto bendikubizele yona apha. Bendifuna sithethe ngalo mba ubusenzeka pha. Awumphathi kakuhle kwaye andikuthandanga tu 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 tu. Hayi andikuthandanga wona. Tu umntu wam ndiyamthanda ingxaki. Ibingeyo mistake le ibisenzeka pha ngoba mna ndiyakuthanda. Ewe kaloku. And le nto yethu ayizukwaziwa mntu, le iqhubeka phakathi kwethu sobabini. Hayi. Ingxaki mna andifuni uba iphinde yenzeke laa mistake ibisenzekile kaloku. Hey. Ngiyacela ungizizwe ngathi uphela amandla, ungisize ungagive up, isithandwa thatha wami. Ngoba isaseyinde le ndlela, indlela yethu nawe. Yeah. Masiphinde sendizohamba. Makamzana. Yes, bani mzana. Isekwi-voicemail. Hayi man. Hayi man. Hambe nawe Thando. Hayi man. Unomzamo omdala, unomzamo uyaphila phekho akanangxaki. Phumzile lusuku lwesibini lomntwana Uyayazi uba lusuku lwesingaphi? Namhlanje uyakhathala, wenze kanti uyamthanda. Go. Mandihambe. Oh mama, kade uthandazela ikhaya elifudumele thatha zonke izinyembezi zakho siphendukile nhlanhla zabantwana bakho Funeka sihambe mfethu, ngeke ngoku. Angena noba kunini. Kwenzakalani la? Thandeka, Jonga, Bongani, ayiyo leyo ucingayo. ndingacacisa. cacisana. Besiza kumo wakho Thandeka. Thandeka! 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 Mfethu mani koyeka mani kokufowuni uye kuThandeka apha. Thandeka, Thandeka. Thandeka! Thandeka. Ah, kaloku awukwazi uyenza lo uyayibona ke ke. Zizenzo zakho ke Thandeka. Thandeka! Thandeka. Hayi. Fowuna. Uvela uphume kwawena. Thandeka. Thandeka! Thandeka. Thandeka. Bongani! Thandeka. Bongani! Hayini. Thandeka. Iphutha lam lonke eli. Ndizocacisa ndithini kumama? Uyazazi kaka. Ndizothini ekhaya? Uma. Yho, Thandeka. Nguwe wonke lo. Thandeka. Noba ndizayithini? Thandeka. Thandeka. Amanzi uyakwazi yini? Yho. Thandeka. Uye kuThandeka. Eyi, andimazi uThandeka Phumzile uba uyephi. Akakwazi ukunyamalala dadewethu. Uthandeka sisenesigigaba songabikho kwanomzamo. And khange azitsho uveke wataka nje ndambona sele engasekho. Hayi, hayi, andiyazi le nto yenzeka kweli khaya. Abantwana. Oh. Hayi. Hayi, andiyazi. Hayi. Khange nje ndim. Mandilimaze umoya. abantwana bakho basebenzele wena nami ngisebenzele. Isifo senhliziyo asengishona emtholampilo, akunadoktor zongisiza, dokotela ozongisiza. Ngcono ngikhuleke. Hayi bo Bongani. Bongani. Endoda. Hayi bo. Singaphi? Ukacala umntana ubunayo izolo ebusuku. Hey. Hey, ngathi usijula ujacu kulo mntana. Awungobi sasendleleni. Phela ngisemncane sithandwa, ngikhule ngikuthanda. Bheka manje ngimdala kodwa still ngisakuthanda. Ye, ngiyacela ungibambisise, ngiyacela ungibambisise. Ye, enhliziyweni yami uyadonate uthando, unika mahhala, awubalaleli noma sebengiqambe. Sinokuzola. Eyi, molweni ntombi yakwaDlamini. Molo sisi, kunjani? Ndiyaphila ntombi. Uyaphila wena? Mazo, Dlamini, kunjani bafazi? Siyaphila mfazi, unjani? Kuhle, kuhle mani. Eyi, Wabonakala ukukhathazeka nje sisi, kwenzeka ntoni? Ndikhathele Dlamini. Ndikhathele, andide ndibe rayithi. Ayindiphumzi into kaThandeka Dlamini. Ayindiphumzi into kaThandeka, into yokunyamalela kaThandeka ayindiphumzi. Ngathi ndalahlekelwa bubuqu bam Dlamini. Namapolisa ke akho nto ayenzayo. Ayikho into ayenzayo Dlamini, ngoba bekufanele uba ngoku noko sekukhona into ecacayo uba ibheka ngaphi le nto, kodwa akho nto yenzekayo Dlamini. Nam andazi uba yini Mazulu? Yini mfazi, ukhala mfazi, ukhala mfazi, ukhala, nyamezela nje, nyamezela. Ndakathandeka ekhaya. Yini Mazulu? Eyi, Dlamini, befama sitshotsho omfutshane. Ndiyasixolela abanye abafazi. Silandele lo mfazi bheke phaa kwamapolisa. Singahlali nje kusona, konakele. Loo nto, Konakele loo nto. bafazi. Neforum Chezi ibikhe yathembisa, kodwa ndibona nayo iyekelele, iyafana nje nalawo mapolisa. Mna ndazi ngase ndifune ndiyozikhangelela umntanam. Nyamezela Mazulu, nyamezela. Nazi into indehlela mani. Yazi, heyi, andiyazi noba ndingayiqala phi. Heyi, kodwa bendimthanda laa mntana. Heyi, bendimthanda mfethu. Kodwa andiyazi mani. Umane efika mani mfethu mani apha emaphuphweni. Ndingazi noba undibonisa ntoni. Kodwa mani emane evela. Emane evela, emane evela. Heyi, yenye yezinto ezindenza uba ndingamlibali nje. Undibona nje ndinje, ndicinga ngayo oko, soloko ilapha engqondweni. Andiyazi uba ndingayithini ke ngoku. Yho. Hayi, mntakatata, khona umntu ongakunceda endimaziyo. Utsho? Ndicinga uba ukhona. Noba ingangubani ongandinceda? Ukhona ixhele endilaziyo elikubizwa uba nguthambo lenyoka. Akudlalelwa ke phaa. Nyhani? Hayi, akudlalelwa phaa. Uthi Angakunceda. Uthi angaphela nje kwasemaphupheni nam, angaphinda Nje. Yho, ndixelela ntoni na ngoku? Nje. Angakunceda mntakatata. Khawuke wena uthathe ixesha lakho umndwendwele. Hayi, Ndiyakuthembisa. kunyanzelekile. Ndiyakuthembisa. Sanibonani, sanibonani, ngiyanibingelela. Sanibonani, sanibonani, ngiyanibingelela. Zingaphi inkomo, inkomo zamalobolo, inkomo zabokhulu. Kwethi ndithetha mani. Usibizele ntoni apha? Thetha kwethi njeni. Uzoxolisela ntoni apha? Ndambetha le ntonga. Lo wathi ndithetha mani. Hayi sisilingo. Ndifuna uxolisa ngephutha elenzeka. Iphutha. Liphutha lantoni elo?